Min mai-ah Lai Siangtho sunga minte thuah le thuah loh kilamdanna a om hiam? Thuah kul tangtang mah hiam? A tamzaw AG pawlpi siate in thuah khol lo uh a, Tuiphum pawlpite in deih phadeuh le kilawm ka sa hi. Tua tawh kisai nong hilhcian thei diam? Hih min mai-ah Lai Siangtho minte ci mai ni, thuah le thuah loh bang kilamdang, thuah leng sau zaw, thuah kei leng ei minte bang, ei min lian mah hong suak ci mai ni. Thuah kul tangtang hiam cih tawh kisai ahih leh kul tangtang lo hi cih ding hi pah mai ding hi. A tamzaw AG pawlpi siate in ah thuah khol lo, Tuiphumte in thuah zaw cin hi bel, hih tawh kisai bel tel kei mai ing in ah, ahi zongin ei mi sungah zong tampi takte in thuah, a thuah lo zong tampi tak om in, bang hangah thuah i hiam cih bel a hang lian thei khangin ka upmawh pawlkhat hong gen leng, a thukim lo zong pawlkhat om ni in ah, RC huzap hi in ka upna khat om. RC te in ah mi siangtho min ci a, tua Lai Siangtho sunga minte maw, ahih kei leh Lai Siangtho sunga min ahih lian loh hang tang mi siangtho i cih mate, tanglai a Pasian mi khat i min la in ah tua min dan a, a kituisawp ni uh a kipan tua min kipia in tua dan a om suak hi in, a tua dan khat pen, a eng lian hi kei zong a tua huzap limlim khat tawh, a Mang min dan, ahih kei leh a Lai Siangtho min dan khat a nei toto i hi tam ka cihna khat om. Tua hi in tua bang ahih leh bel, RC huzap hi kha thei ding hi. Ahi zong, pawlkhatte a dingin ahih leh, pawlkhatte in bel hong kilawhna haksa lua in ah mi mundang gamdang khawngah i pai ciangin ah mi in i min hong lo thei lo, ciamteh thei lo ci-in, John khawng ci suk pak in tua i ciang mi khempeuh in thei ziau cih dan mate, a lawhnop dinga tua dana min a bulh ziau zong om a, ama nuntakna tawh kizui a, ama thuakna tawh kizui a min a nunglak zong om hi. Gentehna in ah Stephen, suang tawh kideng kha ngei maw, ahih kei leh tua dana na khatpeuh in ah delh pek kha ngei maw cih dan ahi phial zong mate, min tawh kizui a, a thuakna tawh kizui a min a kipia zong om ci ni. In dena i gen pawlkhatte in ah mi hong lawh nadingin ah a baih cih tawh kisai ahih leh bel, ngaihsut zia nih om sa ing. Gentehna in ah John ci suk pak ziau leng bel hong kiciamteh thei leh hong kilawhnop zong hong kisa hi. In a langkhat lampang panin ahih leh bel mihing khat i hihna tawh, Pasian a um khat i hihna tawh, kei i ngaihsutna pongah i min pen lawh hak phial ta leh hong lawh loh phamawh leh hong lo lel ding un ka um hi. Ei min dan lianin hong lo thei kei phial uh zongin hong lo lel ding uh hi. Tua hi in ah mi min lawh ding in ah om peuh lehang mate, hong kilo lel ding a, lawh khat lawh nih in hong kilo thei pha kei phial ta leh hong lawh loh uh phamawh peuh lehang a tawpna hong lo thei lel ding uh hi. A leitunga makai gina, ahih kei leh makai gilo ci phial ni, ahih kei leh mi minthang pawlkhat a min uh lawh hak mahmah in, ahi hang kilo lo in kilo thei lel ahi ve. In kei bang tua lam thupi a sa ka hi a, ahi zongin, tua dana, Lai Siangtho min neihna thupi lo a ci zong lah ka hi tuan kei hi. In, mihing in ama a dingin suahtakna nei ahih manin ama suahtakna a zat lel ding thupi ka sa hi. A tawpna ah ei Zomite bang diakdiak bel, min nei, thu nei, khiatna nei, tangthu nei, geelna nei, upna nei, hong kiphuak ngiatngiat ahih manin ah tua bel mangsak kei hamtang leng thupi ka sa hi. A langah a mai ahi zongin, a nung ahi zongin, behlap nop i nei phial zongin ah mate, tua i min hong kiphuak masa bel mang kei hamtang leh, hong phuakte zong i zahtakna, nu le pa, pi le pute i zahtakna khat zong hi a, tua ciang min nei ahih manin a min, a hiang pawlkhatte min nei cih ciang a khiatna hoih hiau lo khawng om kawikawi in ah, tuate bel thei khang, amau i ngaihsut dandan hi in cin, a khiatna nei nei ta kei leh zong a min hi masa lo a, ei le Pasian i kizopna hi lel ahih teh tua bang zong ahi bangbang koih thei lel leng bang a ci diam ka cihna khat zong om hi. Ahi zong a tawpna ah, Lai Siangtho ah bangci bangci hiam cih tawmcik khat kikum suak leng ut ing. A masa pen in ah a diakin Thuciam Thak sungah i lawhmun penpen khat ahi Paulu i min kilawh dan en le hang, a kisapnate ah bel aman nungzuipi cih, apostle cih tua kammal na na zang in, kua vei tangkhaw na na zang. Gentile-te adingah apostle, ahih kei leh nungzuite lakah apostle khat mah hi ing cih tawh kisai ahi zongin ah, lawhkulna munte ah bel Apostle Paul kici in ah amah le amah tua dan ki-at hi. Ahi zongin ah tamvei simsim mah le, ama i hihna a gen a kul lohna hoh ci ding hiam, ahih kei leh mite in gentehna in ah, Korintu khua pawlpite bangin ama laikhak, ama thuhilhna thupi sa lo dan pian khat ah om vial uh ahih manin, Paulu in lah ama laikhak pen Pasian humuap ahih lam thei lua ahih manin, tua a laikhak pen Korintu pawlpi mite in a pisan nading uh, Pasian kammal ahihna a theih nading uh le Pasian kammal bangah a san theih nading uh apostle ahihna nakpi takah pulak hi. Hin tua dan a kisapnate bel zang. Tua lo, thu um mite kihanthotna, thu um mite kihopihna, kikholhna, cih dan, mate tua dan a laikhakte le a thugennate bangah en le hang, Khazih i sila in ah amah le amah kilo zaw a, tua pen ama i deih mahmah khat hi bilbel hi. Sila cih kammal pongpong Thuciam Thak sungah 150 vei bang kimu a, tua lakah a tamzaw phial Paulu i zat hi in ah, aman a deih mahmah Khazih i sila ahihna angtang mahmah. A angtanpih penpen hi hoh ci phial leng kikhial lo mai ding hi. Khazih i sila, Khazih pen to taktak a nei, amah pen a sila taktak a om. Ama deih bang sem nawn lo, a Topa deih bang a nungta. Tua Khazih i sila ahihna pen angtanpih mahmah in ah, tua in ah amah le amah kipulak mun sim hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, amah lian in a tunga a min taktak bel Saul hi in, tua panin ah Saul pen Thuciam Lui Hebru min ci mai ni, tua panin ah Paul a hong kilaih ahi hi. A Paul pen a Greek min zaw deuh dan hong suak ve maw. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah min dangte a kilawhna tawh i et teh, gentehna in ah Peter pen Peter, ahih kei leh a pa min tawh lo lel, John pen John mah ci lel uh, James pen James mah ci lel uh. Ahi hang James nih le thum om ahih manin, John nih le thum om ahih manin, a pa tua i ta ci, a pa min lo, tuate a ta min lo uh hi. Ahi hang amau a lian bel amau tua dan a mi siangtho min ci dan om tuan nai lo. Ahi sam hang bel amau Judah-te i min mah a zang uh hi in ah, tangmi siangthote sung pan zong tua dan min a nei tampi tak om, tuate mi mawkmawk min zong tua dan a tampi tak om. Amau Judah-te in ah min hau lo lo uh ahi tam, ahih kei leh mi tam ahih ciang min kicing lo ahi tam, min kibang tam mahmah ci ni. Ei zong bel tua dan pian in kitam mahmah lel sam in. John bang hi leh Thuciam Lui sungah Jonathan tawh kibang maw. En tua dan hi in ah, John kici lel in a John mai-ah a pianthak ciang a dang khat behlap ci dan zong om tuan lo. Topa Jesu in a min a laihsak bel pawlkhat om kha thei mah in teh, ahi zong a kuamah khempeuh min tua bang a laihsak ci bang zong hi tuan lo hi. Tua hi in, amau thu umte khat le khat a kisap uh teh bangci kisap hiam cih tua zong ngaihsut huai ka sa hi. Gentehna in ah Paul bangin Peter a sap teh Peter ci ziau lel e maw. In tua laitaka thu um mi khempeuhte in tel lel uh e. Peter pen Pasian mizat pen khat ahihna, a nungzuipi khat ahihna tawh, Peter ci ziau in tel lel ahi ve. Jesu, James cianga bel a dang zong tam lo pian ahi diam thei khang in ah, i Topa i naupa James khawng ci dan a sam hi. Ahih kei leh i Topa itpa John, ahih kei leh Philip ahi zongin, Stephen ci dan hi zong, a min tawh sam ziauziau, a min uh tawh kisam ziauziau lel hi. In tua minte bel a nungsanga en a mi siangtho min ci danin la tawm hangin ah, amau tua danin ah a ngaihsun ding uh hiam bel thei khangin, kei lian bangin ka hih leh, Tua dana min zong lak tawm kul ka sa kei hi. Mi siangtho min in hong gum zo zong hi tuan lo a, hong siangthosak tuam zong hi tuan bek lo hi. Stephen, ai kei le John, ai kei le Peter, ai kei le Paul, zukham, piangthak lo tam mahmah Paul a kici mi tampi tak hell gamah om ding a, Jesu a kici mi tampi tak zong hell gamah om ding hi. Tua hi in a min pen a thupi masa hi peuhmah lo cih zong tawmkhat gen beh nuam hi hang. A min, mi siangtho min kipiakna tawh kisai ahih leh dena a masa i tawmkhat i gen zom kik le hang. Tua mi siangtho min tawh kipiak pen, tanglai in zong bel, amau i mun, amau i khuatual pawlpite khawng, ai kei khuatual tuamtuamte khawng a bel om zeuhzeuh hi napi, a pawlpi bup, ai kei le pawlpi buppi min tawh, ai kei le, official taka ci mai ni, Pope ngiat in ah tua banga mi siangtho min a piak pen, AD 1000 dektak khawng a kipanpan ahi hi. In tua masang siah, pawlpi makaipi Pope ahi zongin, a dangten tua dana min kipia cih dan om lo in ah, hong khonung mahmah ci mai ni. Tua hi in tuni, dong bel a kizang toto hi in ah, tampi takten zong thupi i sak mahmah khat hi. Thupi kei ci a tua khawng tawh zong kinialnial huai bel ka sa het kei hi. In a tawpna ah, dotna ah pai kik le hang. Lai Siangtho minte thuah le thuah loh bang kilamdang, kilamdang kei lua. A thuah nuamten thuah hen, a thuah nuam loten thuah kei hen. Thuah loh manin khami lo cih zong om tuan kei a, thuah manin khami zaw cih bang zong om tuan lo hi. Thuah kul tangtang mah hiam, kul tangtang peuhmah lo hi. Kua sia, kua sia i hi zongin, sia lo i hi phial zongin, mi mawkmawk i hi zongin, thuah kul tangtang lo. Dena i gen mah bang piangthak lo, mi siangtho min nei, sim zawh loh zah dong dinga om ding hi. A thupi hi peuhmah hi masa lo a, i Topa hong theih ding, mate, i Topa hong theih ding. Tuapa ta tuapa, mate, mite hong muhna bel mi in hong theikhial ahih teh tuapa ta tuapa cih om in cin. Ahi hang i Topa in hong theikhial kei peuhmah in cin, i min hong kipia pen, ahih kei leh i lungkim pen ci mai ni, tua tawh, om a, khami loh zawkna la hi tuan lo, khami zawkna la hi tuan lo cih bangin ah i san hi tiat lel ding, thupi in ka um hi. In Topan hi tan ciat ding hong hisak ta hen.